Tšauka. Nagu lubatud sai, siis see meie puhkus nüüd siin kurut igal pool mingid asjad kraksuvad või auravad. Täpselt nagu Eestiski. Aga see puhkus tõesti oli meil siis kontenti vaba, kus me ei filmid. See on esimene kord, kus mina nüüd räägin niimoodi kaamerasse. Võtan prilli teest ära, et oleks ilusti minu ausaid silmi ka näha. Ma patustasin. Ma filmisin seda terve trippi. Aga ma ei vaadanud mitte kordagi kaamerasse niimoodi otse ega läbi selle uruaugu, mis see kaamerasse vaatad on. Ma tahaks öelda, et see kõik, mis te nüüd näete, on läbi minu silmade niimoodi, et aga tegelikkuses on see hoopis läbi minu suu, sest et mul suus oli see zoom out. Aga kaalis pats on suus. Ma ei ole isegi kindel, kas siit 30 sekundit saab, sest ma pole vaadanud seda footage'it. Ja pärast seda siis ma annan märku sellest, kuidas, mis moodi me üldse siia saime, sest mitte keegi kunagi ei räägi, kui palju need tripid maksavad, mis siin tegelikult teha saab ja mis moodi me selle endale kokku panime. Okei. Viitsi see sisse minna, see on tükkene mingi alati on tükkene mingi ma ei taa ja siis oled sisse see mingi So we can leave our stuff here? Yes, yes. Yes. Siin nüüd olema ka ava, miks sa nii väikseks läksid? Auto fuck. Ei tea, kas niimoodi läheb. Endalegi üllatuseks tuli see kuidagi moodi paremini välja, kui ma oleks oodanud. Nüüd, kui me vaatasime Linaga seda asja üle, siis Lina tõi ühe asja välja ka, et võivad inimesed saada nüüd pahaseks ja öelda, et oh, issand jumal, küll te pidite ju puhkama. Me puhkasime. See oli tõesti effortless. See, et see nüüd natukene nagu parem välja tuli, on sellepärast, et ma natukene vitsisin vaeva näha editimisega. Kuigi, kui ma seda uuesti üle vaatasin, ma ütlesin, ma peaks siin veel tegema mingid asju ja siin tegema midagi ümber paremaks. Aga suurel juhul ma ei vitsi pingastada ennast, sest et tõesti see oli puhkuse reis ja selline nükene steroididel puhkuse video, koduvideo teile siis sai. Aga kui te olete jõudnud nii kaugele, siis ilmselt tahate teada, kui palju see maksis, mis meil olukord tegelikult oli seal, mis varmasest hotellist, kus me olime, ja kas teki peaksite minema ise roodusele siis puhkama. Number 1, kui palju see meile klott siis sitaks. Tegelikult puhkused on jõhkralt kallid asjad. Selles mõttes, et see trip koos selle kõige olemisega näkku läks meil kuskil 600 eurot. See lennupiletid, ööbimine, autoderent, bensiin. Miks ta oli nii kõrge? Sellepärast, et number 1, mina tahtsin saada siis hotelli, kus on olemas väga ilus bassein, ka beachfront ja kõik hinnas. Mis tähendab seda? Minu meelest mul on isegi nüüd tunne, et võibolla me hoitsime kokku. Sest et kui me oleks hakkanud iga päev minema veel otsima, kus me sööma läheme, me oleks tahtnud iga päev minna erinevasse kohta sööma. Mis tähendab seda, et me oleme proovime mingit sööki. Võibolla, et see sööki jällegi, kus peame minema Liina jaoks eraldi kohta ja mida igas kõik ja muud asju veel. Aga siis kui ma otsisin erinevaid nii-öelda siis neid reisipakkumisi või erinevatelt siis nii-öelda reisifirmadelt, avastasin, et päris paljud pakuvad ka lende, otse lende kusjuures, mis on kõige epikum, sest et kõik teised lennud, mis ma vaatasin selleks ajaks roodusesse või ükskõik millisesse Kreeka saarele, olid mingi istud sinna, pane piu ja oledki mingi kuskil terve päeva kulutad ära, kuigi me saame siis 4 tunniga otse kohale korras olemas. Vaatan vahepeal seda, kuidas mul selle pitsaga.
pitsaga on fine, kohe saan pitsat sööma hakata, nii et ma pean kiiresti selle valmis saama siit, et siis me saame pitsat süüa. Meie ööbisime siis niisuguses hotellis nagu Sunshine Roads, mis oli tegelikult täiesti decent hotell, kõik hinnas, toad olid, loomulikult sellised ei olnud nagu nad pildi peal on, aga sellegi poolest täitsa okeid. Meil oli kaks tuba, ilus rõdu, mõnus vaademis, sest meil oli nagu kuhugile igal... See on nagu liiga väiksed detailid, mida teil vaja teada ei ole. Toit! Täitsa okei, selles mõttes, et kui ma mõtlen selle peale, et mul on iga päev, kolm korda päevas lõuna, et ma saan ükskõik kui palju ja ma tahan süüa. Mega ilus bassein oli. Mega mõnus oli. Nüüd siis, inimesed, kes on natukene võibolla aktiivsemad nagu mina tegelikult olen, mulle meeldib aktiivselt puhata, siis aktiivselt puhkuse jaoks ma seda ei soovitaks. Kuigi tegelikult me võtsime endale auto ja sa võiksid sõita seal igapool ringi, aga ütleme niimoodi, et 2-3 päevaga saab sul seal kõik tehtud ja siis peaksid vahetama saart. Võibolla, et see ongi hea mõte, et minna sinna 8-3 päevaks, sõita autoga läbi, võtta natukene väikest chillida ja minna praamiga sõita juba mingile teisele saarele. Seal oli sellist võimalust ka väga palju. Ma oleks nagu mingi nükene, et hei! Ja auksionile läheb Liina noodipult, kes pakub esimese koodi. 20 eurot esimest korda, 20 eurot esimest korda ja sealt kommentaarides see kolmas inimene, kes kommenteeris, see saab kõitab selle endale. Hakkasime süüa tegelikult. Ma ütlen, et see on nüüd mõnus relax saar. Nii et kui sa tahad sinna võibolla minna lihtsalt relaxima, siis go for it. Kasse väga palju, kui sulle meeldivad kassid, see on sul väga tore seal olema. Ja kui sa tahadki passida ühes oma hotellis, mitte midagi pole viga ka, sa väga palju ei kaota, kuigi samas soovitaks ikkagi ühe päeva alati inimestel teha. Nüüdse trippipäeva, kus sa käid vaata selle saare läbi. See on natuke suurem kui Saarema, aga sellegi poolest mulle meeldis. Mitte midagi muud enamat siin ei oskagi öelda, et nautige neid mõnda hetke Liinaga, kus ta siis teeb vahvaid lollusi, ütleb mõne sõna, mida ta tegelikult ei tohiks öelda. Ja noored lapsed, emmedisid, vanaemad, kes te võibolla ei vaata ka mind. Me näeme teie kõik juba reedel. Haupidus on tüss! Bye! Staring with my mouth wide. Yeah. I ain't letting nobody stop me. Kõva ketas jaurab ja ma ei saa Liina lollusi kätte, nii et ma väga vabandan, aga seest ma andsime Liinaga tegelikult väga suure ülevaate kõikidest detailidest meie podcastis, mida saate kuulata ja mis on seal all.